Dimapur Naga Students Union pra aji press conference te Nagaland sorkar opor sawal kurishe, sob alag district te Inner Line Permit enforce kurina Dimapur te ILP regime etu extend nakura nimite. DNSU pra kuishe, sob Naga manu laga interest pra DNSU tu non-local khan laga data collection kurina jabo kuishe. Aibi etu la details sabo. Good evening to you all. Thank you to the media fraternity for turning up in such a short notice. This evening we have called this press conference to address one of the major concerning issue which we Nagas are facing. For the convenience of all, we will be carrying on the rest of the press conference in Nagamese. In regard with this, ami khan etu press conference mata tu hoile tu ILP la issue. ILP la issue te hoile tu ami khan Dimapur Naga Students Union along with the NSF and NSF la directive te press release after press release dina ahi ase. We have government ke bi bar bar likhi ase, hoile bi kan bika manu ke koi thaka nishina etu eku positive response tu aji tok tu napai na ase. ILP tu hoile tu ekta bimar nishina ase Naga manu khan karne. Etu illegal immigrants la bimar tu, we believe etu illegal immigrants la bimar tu hoile tu ILP Dimapur district te implement nokura tok tu etu tu nahatibo koina etu ami khan ena bhabna kuri ase. Earlier Dimapur tu hoile tu ILP la purview te thakise. Hoile bi for what reason and for reasons best known to the government, etu ILP tu Dimapur district pra hatai dise. Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1973 tu hoile tu government ke empower kore to extend the entire ILP region to the entire Nagaland. However, ita tok Dimapur te tu etu implement kuri na ase. Earlier, when Sir Sachin Jaiswal was the Deputy Commissioner, he passed an order to strictly etu ILP tu Dimapur district te implement kuribo lage. Etu kina ekta order pass kurise. Hoile bi etu order pass kora piche te ami khan Dimapur te non-locals manu khan tu bishi apprehension thaki jaise. To etu hearsay ase, hoile bi we heard tahan, they even went to the extent of going to Delhi. So what we want to convey through this press conference is, ami khan non-locals hoile bi eku bhoi khabole kam nai. Apni khan chor kurina nai, nohole bi apni khan proper documentation khan tu thakina ase koile tu eku bhoi khabole kam nai. Ami khan etu ILP la exercise tu hoile tu alag district te bi carry kurina ahi ase. For example, in Kohima also, tate Angami Students Union in collaboration with the law enforcing agencies, tahan etu kurina ahe. Mokokchung te hoile bi AKM khan etu kurina jai. Tate eku jhamela nohoi, peacefully thakina ahi ase. To through this press conference, ami khan non-locals khan ke bi kobole thaka tu, ami khan la press release te bi dina ase ami khan, that we will be collecting data of non-locals living here in Dimapur. To etu kurina jante hoile tu age te koa nishina alag district te bi kurina ja ase, to peacefully kurina jabole pare ase. To etu karne etu message tu convey kuribole mon ase press manu ke. Aro in regard to this, recently ami khan government ke bi ekta representation likhina dise to the chief secretary, to the chief minister, and copy to the chief secretary and DC Dimapur also. To etu la regard te ami khan la alag colleagues khan bi ase, tahan, ami la president aro ami la education secretary, tahan bi highlight kuri dibo. Etu ILP la issue tu bishi serious ase. Yate moikhan gather kura tu aji mon bikhai na gather kuri ase. Ene time pass kuribole la nohoi moikhan. Yate aha tu moikhan la future ki hobole ase, etu sob manu imagine kuribo pare etia pra. Moikhan dikhi ase, moikhan news te bi dikhi ase, videos te bi viral khan hoina ase. Kiman manu bahar pra ahi kena yate Naga, Dimapur, especially Dimapur te jama hoise. Etu moikhan ILP issue tu kile touch kuri ase koile, etu khali etu DNSU la issue nohoi. Etu tu pura entire Naga manu la issue ase. Piche te, etia tu eko nohoi. Hoile piche te moikhan aru moikhan la bacha khan, students khan, etia pra thik na kurise koile tu piche te bishi dukh pabo. Etia tu enjoy kuri ase, hasi ase, dhamali kuri ase. Hoile piche te apni la bacha khan, coming generation khan ki face kuribo, etu moikhan olop bhabibole lage. Bishi leaders khan toh etu bishi light loi ase. They don't know. They know. Hoile tahan najana nishina kuri ase ki future te ki hobo koina. Aro aji Dimapur Naga Student Union, apni khan la sob la support lagi ase. Moikhan ekla pra toh eko kuri naparo, etu karne students hoile bi, parents hoile bi, sob entire Naga people, we need your help, support. Etu aro etia moikhan dikhi, sob manu dikhi ase, police force bi, they are working tirelessly. Moikhan dikhi ase, tahan railway station te bi tahan din bhor buhi kena verification kuri ase. To this is not enough. So we need to do more. Moikhan bishi kam kuribole lagibo. So I humbly urge the public to support the DNSU on this issue. Aro kobole mon to moi etu moikhan outsiders ke gin laga la kam nohoi. Moikhan tahan ke maribo nohoile persecute kuribole la nohoi etu. Hoile moikhan just record, ekta record thakibole kon kon bahar pa ahi ase, kote pa ahi ase, kon ase, etu janibo karne etu ILP to etu ase. Moikhan recently moikhan konba officials khan ke log paise. Naga manu ase, tahan bahar ja time te, tahan ke bahar means North East, North East ase, one of the state of North East. Tahan jate ILP mangise tahan ke. So tahan ILP fill up kurina tahan banaise. So it's not, ILP banabole, it's not hard. It's not a rocket science. To koa nisna ILP form fill up kote paise, kon ase, ki identity, etu record thakibole la ase. To etu te iman problem aru kele iman etu steps lobo karne kele iman dukh pai ase. Etu moikhan question kuribo mon jai moikhan la government ke bi na. To Dimapur Naga Student Union bi moikhan continuously as a pressure group moikhan pressure di ase. And etia moi la president bi ase, tai pra aro ki ki detail pa highlight kuri dibo. We also would like to appreciate the law enforcing agencies, aro police and aro district administration khan bi. After the recent viral video, which we all have seen, that they not illegal, we verified howa nai, nohoile bi Dimapur te illegal immigrants khan bishi ahi ase koina train station te etu ekta recently video viral hoise. Etu piche te police khan hoile bi etia as far as we are concerned, tate railway station te buhina etu manu Dimapur te, Dimapur bound passengers khan tu tahan la documents khan verify kurina ahi ase. To etu karne we really appreciate them and we urge them to etia ekbar ekla nokurina in the long run etu tu kurina jabo lage koina tahan ke bi request kuri ase. And ami khan Naga manu tu hoile tu peace loving citizens ase. Age te bi koise, plains manu khan tu, sorry for the language, non locals khan tu hoile tu tahan bishi apprehension thaki jai. To etu karne eku ena thakibole nai, ena nathakibo lage. To etu tahan ke bi janai di ase. And also, ami khan etu ILP la issue tu etia moikhan press release dina pursue kurina ja time te ami khan etu ete publicly koile bi eman bhal bi nidikhe pare, hoile bi kunba manu khan ami khan alop moikhan ke intimidation hoile bi alop threats call khan bi ahi ase, ami khan bi receive kuri ase ekta duita. Etu ena tu, etu pursue nokuri jabi ena koina. However, ami khan sob manu ke request kuribole mon thaka tu, be it tate kun kun involvement thakina ase, etu khan tahan ke request kuribole mon ja tu, etu tu ekta common cause ase, etu karne apni khan bi bishi tate interfere nokuri na ami khan ke encourage kuri na etu issue tu pursue kuri na jabo dile tu bishi khushi pabo koina request kuri ase. Koa nishina ami la education secretary aro ami la general secretary para highlight kurishe. Yate media conference itu dia tu public awareness karne. The main motives of giving this press conference is for public awareness. Like moikhan koa nishina, we are the communication Nagamese para use kura tu kunba manu likha pura manu bi ase, likha nupura manu bi ase, ama baba khan bi ase. Etu karne ami khan Nagamese para ase. Kunba manu tu ILP bi ki ase najani kena pare. Actually, ami khan bishi khota kobole kam nai. Simple ase, shortcut khota koi dile char de. Hoile bi, we have to stretch long, explain every details. Sab details para explain kuribo lage. Manu ke janibo lage ki etu ki reason ase. Kunba manu tu ini jonom hoise, boha ase, kha ase, issue bi ki hoise, ase, awareness bi najani kena boha ase. Etu karne, first of all, ILP koa tu, etu ami khan la ama baba khan ke bi janai dibo mon ja tu. ILP koa tu inner line permit. Bahar manu khan aha time te ta khan la documentation mangibole. Etu kile rakhi ase koile tu ami khan Naga manu tu bishi chutu ase. Population bi iman chutu, aro mati bi iman chutu. Ami khan future karne etu ami khan etu fight kuri ase. Dusra manu ke, bahar manu ke sabole mon nathaka karne nohoi. Hoile bi ami khan government para etu ILP tu dalibo lage koi kena ami khan etu, ami khan pressure di ase, fight kuri ase. Aro akha ase ki ami khan etu tu ILP tu ami khan consistent nachari kena etu issue choi kena sab manu public la support paise koile tu ILP tu dalibo lage aro dalibo paribo koi kena ami akha ase. Government ekla la para bi nohoi, CSOs khan la, public khan la support bi lage etu ILP kiba kuribole. JS para koa nishina Bengal Frontier Act 1873 empowers the Nagaland government to implement ILP in all the state. 1873 sal te Bengal Frontier Act koi kena etu ase. Etu jaga te, etu kanun te likhi na ase ki Nagaland te Inner Line Permit tu dalbo paribo kena Nagaland state government ke di kena ase. Ni dia la nohoi, dia la ase. Na para la nohoi, para la ase. To sab jaga te ILP ase, Dimapur te kile nai? Dimapur te gateway of all the people, Nagaland na aha ase. To sab jaga te ILP dal kena ase, Dimapur te kile na dale? Dimapur thaka citizen manu khan ite ki bhabi ase? Itu ami khan janai dibole mon ase. Aro 1873 bi charibi. Article 371 pra bi cover hoi jai. Whatever decision the central government takes cannot be affected to the Nagaland government. Itu special power, itu special article te dala tu, clause tu dala tu, state government pra ki implement kuribo, itu tu law hoi jai, itu tu kanun hoi jai. To ami khan la public representative khan bi, ami khan la Nagaland government khan bi itu hisab para ki kanun bana ase, itu Naga man la bhal karni na, Naga man la bhal karni hisab para itu ILP issue tu sab Naga man karne ase. Itu tu ami khan NSF para itu issue thua ase, directive ami khan ke dise. Ami khan inclusion of non-Nagas against kura tu NSF khan para bi directive dise. Ami khan Naga man para no koise tu, nadalbo lage koi kena ase tu. Ami khan itu issue khara korise. ILP bi itu same ami khan DNSU para thua ase. Hoile bi moi itu janbo mon ja tu, itu issue tu NSF issue ekla nohoi, DNSU issue ekla nohoi. Kiman civil organization ase, kiman respected organization, sab manu itu ILP issue thabo lage. NSF para thua karne dusra manu tu nothabo, DNSU para thua karne dusra manu tu nothabo. Enaka nohoi. Itu tu Naga common cause karne ase. Itu karne itu ILP issue tu ami khan itu implement kuribo lage koina ami khan Government of Nagaland ke koi ase. Ita tu ULB ahi jaise, urban local bodies. Ha. To urban local bodies bi ase, town council bi ase. Ta khan ke bi itu request kuribo lage ami khan. Aro public khan bi janbo lage. Aro urban local bodies khan bi ami khan request kuri ase. Town council khan bi ami khan request. Illegal immigrants khan ke trade license nidibi. Naga manu hoile bi kun para tai la nam para trade license ulai kena illegal immigrants khan rakhi ase, itu la, itu khan ke bi action lobo lage asul tu. Urban local bodies itu tu bujibo lage. Ami khan request kuri ase, ami khan baba khan ke, nohole ami khan elders khan request kuri ase. Chairman thaka manu khan, gaonbura thaka manu khan, morom para apni khan la PRC tu khushi mushi nidibi. Ena kuri kena morom para itu tu misuse nokuribi. Aro ami khan ILP koise koile sab manu non local khan bhoi khai jai. Tate bhoi khabole ki kam? Apni khan kiba galti kura ase koile bhoi khabo lage. Hoile bi galti kura nai koile tu apni khan bi Naga manu ke morom kore. Ami khan bi apni khan ke morom kore tu. We will live in peace and harmony. Hoile bi ami khan itu record nokore. Ami bi Naga manu hoile bi ami bi ami la Aadhaar card rakhi ase, PAN card rakhi ase. Ami Naga manu hoise koile bi, Indian citizen hoise koile bi, ami Aadhaar card nai, ami PAN card nai koile tu questionable ase tu. Ami kile itu record documentation narakhe? Kiba crime kura ase niki? Kiba biya activities kura ase niki? Itu karne ami itu record tu government ke janai dibole mon nai tu. Hoile bi ami kile rakhi ase? As a concerned citizen, itu rakhi ase. To ami khan non locals khan ke, manu khan ILP koile tu sab non local manu, Bihari hobi, nohole Punjabi hobi, nohole Muslim hobi, sab manu bahar manu ke khetai dibo lage. Naga manu bi itu bhabi ase pare. Hoile bi asul tu itu nohoi. Ami khan tu documentation ase. Itu documentation mangale ase. Apni bahar para aha karne apni ke khetai dibo, enaka bi nohoi. Hoile at least proper documentation dibi na. Ami khan itu documentation manga tu kile nidikhai? Kile itu produce nokore? Itu tate intention ase. Aro itu intention thaka para apni khan kile dusra Naga manu khan ke use kuri kena ami khan ke bi threaten kuri ase, intimidate kuri ase? Ami khan tu thobole ase. Itu tu Naga cause ase. Itu karne aro kun khan ami Naga manu khan, kun khan ami khan ke DNSU office ke threaten kuri ase? Itu nothubi kena thoi ase. Itu manu khan bi janibo lage. Ami khan personal call bi aise, threaten bi kurise, kimsa kobo. Out of respect pra bhal pra khota koise. Hoile bi ami khan bi pagla nohoi to. We will even go to the extent, ta khan la nam bi ulai dibo, itu manu, itu Naga manu, itu market te business kure, itu poisa pa karne, itu khan ke Messiah nishina, ta khan la Superman kuri kena, ta khan la sub protector kuri kena, ami khan ke treatment kuri ase. Naga manu la public domain tu ulai dibo. House, tai la house tak bi click kuri kena moi khan ulai dibo. If to that extent. But we are requesting to kindly refrain from this. Aru ami khan dusra thaka manu, ami khan Nepali community hobi, nohole Muslim community hobi, nohole koile Bengali hobi, nohole koile tu Marwari khan hobi. Apni khan ite boha ase. Khushi pai ami khan that you are living, you are also contributing towards our city. Ami khan Naga manu la jaga te apni khan bi contribute kuri ase. Hoile bi ite bujibi. Apni khan 10 taka, 20 taka komai thaka tu bahar manu ke ani kena apni khan 2 taka, 3 taka komabo. See, ami nijor la dada hoile bi tai mola mati chingshik le tu ami tai ke fight kuri tu. To ami khan Naga manu ase to. To apni khan bi ite boha manu ase kuishe. Thik ase. Apni ase Nepali, apni ase Bengali, apni ase Marwari, apna dada bhai khan ke berabole ahibo dia ase. 1 sal bohibo dia ase, 2 sal bohibo dia ase. Shelter dia ase. Dibi na. Nidibi koa nai to. Apni Nepali manu ase, apni Muslim manu ase, apni Bengali manu ase. Nijor manu ke morom nokori kena kun ke morom koribo? Na. Hoile bi tate ami khan ite question kura tu proper documentation dibi na. Kiman sal karne bohibole ase na? Apni ite Dimapur te boha tu apni ke khetabo koa la nohoi to na. To koa nishina itu apni khan bujibo lage. Aru illegal, legal bi bujibo lage. Samosa bi illegal hoi jai to. Manu itu Food Safety Act and Regulation na thakile to. To manu bi, of course, we know, above all caste and religion, humanity comes first. And Nagaland is a Christian state. We are peace loving citizen. Moi khan poila media te bi koi dia nishina. Ami khan Muslim khan hoile bi, Jain khan hoile bi, kun kun religion hoile bi, eki thali te loi kena bhat khai. Ami khan, we don't differentiate that. But that should not be an advantage na. Koa nishina koina ami khan Naga manu khan ke inaka itu issue cha time te apni khan kunba manu ke, market la dada khan ke nohoi koile tu kunba influential thaka manu khan ke ami khan ke pressure nidile bhal hobo koi kena ami itu janai di ase. At the same time, ami khan inaka kore koa nohoi, but nijor civil organization, market association khan, nohoi koile Hoho khan, nohoi koile tu Naga National Workers khan bi, nijor la party workers khan ke itu issue te kun bi individual khan interfere nokoribi koi kena apni khan nijor government khan koi dile bhal ase. Kile koile to ILP issue chua ase, sab ke chua ase. To ei time te tate to market dada ki ki ahibo itu khan ahi kena ami khan ke threaten korile to ami khan relation bi bia hoi jabo nishina koi kena ami koi kena ase. Itu sab ke akha ase, it's a sincere request aru appeal kori ase, nijor organization, nijor government khan ke bi itu awareness dibi, itu to common public la issue ase. Kun bi khushi napai, bacha 4 sal tak bi buji ase ki bahar manu ahi kena capture korise koile to ami khan bhal nai. Article 371 ki karne dise? Khun para kina la ase to. Ini dia la nohoi to. Government of India khan kile dise? Ami khan to backward ase to. Scheduled tribe, scheduled tribe koi to moi khan ke. Adivasi, Hindi para. Itu matlab economically, educationally, everything we are behind. Population bi behind. Small piece of land with small population. To Government of India tak bi empower kuri kena ase to. Bengal Frontier Act. Leaving that aside, Article 371 bi di kena ase to. So that majority khan, advanced man khan ahi kena ami khan tribal man logo backward thaka man la mati kin lobo, mati chin lobo kena harabo karne itu minority people, itu Naga man khan ke tu special ase, value kuribo lage, prevent kuri rakhibo karne itu Article 371 dal kena ase to. To itu Article 371 tu kinaka hisab para ami khan parliamentary state legislature khan para ki banabo ite implement kuribo dibo kena. Itu tahan ke itu power di kena ase to. Frontier, Bengali Frontier Act bi 1873 te ki dal kena ase? Empowers the state government to implement the ILP in all the Nagaland state. To nadal bi koa bi nohoi to. To dal kena ase, kunba manu koise central government para pressure di kena napare kena ase kuise. Itu tu di thakibo pare. Hoile bi Arunachal jabi, North East te berabi, sab jaga te ILP mange. Nagaland te kile nai? Thik ase, kunba manu koise central manu para, central khan para pressure di ase, napare koa ase. To dusra North East state bi dishe hola, hoile bi ILP dal dishe to. Are, ami khan Naga manu to iman to komjor neki? ILP Dimapur te dalbo napara to. Iti bi ami khan la right ase to ILP dalbole to. Empower kurina ase to. Ami khan Naga manu iman komjor hoise neki? Ami iti bhabi kena iman mon dukh lagi ase. Itu karne itu ILP issue te Naga manu khan ke bi itu ki karne itu issue uthai ase, itu koi di ase. Aro koa nishina khota bi bishi kobole to asole bi iman taki koi dibo. I hope this explanation is enough for all the Nagas concerned citizen. Yeah. Data tu collection tu ketia para shuru kuribo ase apni khan? Acha, ami khan etu press release actually dibole ase. Actually, ami khan etu ILP issue chhat na ami khan, we are finding a proper mechanism to tackle up this issue. To ena thaka kunba manu koa nishina, you know, phone kuri kena etu rukhabole kosis kuri ase, pressure di ase. To we are also, you know, countering back. Koa nishina, etu tu countering back kura time te tu ami khan etu time lagi dise. To koa nishina ami tu, ami khan etu press release dibo. We are going to write a letter to all the samaj, Bengali samaj, Gorkha samaj or Gorkha Union, whatever they call it. Etu ami khan takhan ke request data collect kuribole ase. Takhan la ki ase? Aru data collect kura pichete te, we'll go and meet them. At the same time, we'll also go for documentation, legal documentation. Etia kunba manu tu kobo, etu police la kam ase, etu la kam ase kobo paribo. But etu bi moi explain kuri dibo, in case if you want to know. Hoile etu koa nishina, apni khan, since you're asking about the data collection, ami khan tate ase. Yeah.